angkoinai mo buskango keba asu thaita bosidi tamba hindi mo lama sum clear ma toninai buskango keba asu thaita bosidi ang koine sini joto warrior sono kisa norok joto no volunteers by corporate train bank koyo saidi borok muchungui khaya borok bahana satom kutung mano borok volunteers suni tongya do please norok buji di man khanga kene mo volunteers suni dini no pandano kaham kan ai to khane boy no logi di phaidi kisa sini volunteers by corporate phaidi sini volunteers di kokna di hai keseng sini programo belen lai to yan nuk jang nai volunteers no rona samabai tawala ini tong thong salche ini tong thong salche hello ani rangsang ni takute bukuksong sini bubagra phai tong ondor joto saimono abun baino nang sanai volunteers by kisa corporate khaidi boro by ta kor ta bangla di ang tabono khnaka sini ayam bridge phasigo sini volunteers rohormani ayam sini volunteers no habung sini kok sauni khnao so please amno koinai boro bo asas kutumawo haino volunteers suni tongya boro bo sini program no naithna bo volunteers sunjao ang koinai tomuno nang bo program naithna mo jongke nang bo volunteers ni buskango ago khaidi haisi please sini volunteer no corporate khaidi ang hai ma sapiro sini stage of na kardi ang ani saya tong hangkai tini stage ni odikar basi stage tini hello sini honorable MLAs EMs MDCs CWC members CSC members hoda borono simi bubagra direct selzago mo ani direct sel yapni haro jotono as leader as a team asa sini tini bili ukor achievement sengjotono one day sini sacrifice khai hambai tamasare hello hano hai ma saklai piro ayang sini chokro english tongne ro tomona ni khorang krai tangkai ani rangsang ni takhok song sini volunteers benor koglok ta
falai chanani na tong thai tongmaro buibai setjagi gomona phaching tabuk chini thina tebusuk bima jenglai mamchina aboni thakmu bufurum sinai khorok busukni mokolni muktibai aboni pujak sinai o bima dofani bima bufuru pailang sinai bufuru pailang sinai Sejak tongka jungle jini mampe Tungzak tongka jungle buini dofa bat Tumai tambai kado jilai buma Sejak tongka sunle jini mampe Tungzak tongka sunle buini dofa bat Tumai tambai kado jilai buma Hapung hatai timat Di sabe bacili se Thok cha thoki